بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Ar kalimat ottú, abas ottú honókkan zodi bec kom faiyé dé óile, jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid beggúne maf gorí diba buli acá gorá zar. Kessú de asé ki nam hoó, nizor fiyara woton Arkanor zobinor lokel hóbor loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Ek nombor part. Dui nombor part or mazé de asé ki nam hoó, elómdaror namot, elómdaror nam diyaré koumor sáñte koumor beca beci zulum gorédde, koumoré toba borbad gorédde, elómdaror nam diyaré bekufai gorédde, elómdaror nam diyaré de asé ki nam hoó, fura duniyair muúntu nizor koumoré hóraf banadde. Héndilla kissú elómdaror silsilar mazé kissú hotá hoiyúm buli acá gorá zar. Mor báiyain, hotá gínoré cúndor gorí fúniyaré zendilla onorá age boçór, yían yó héndilla age boçíba buli acá goró. Allah tabaraka wa taala diyé dé jan loiyaré, Allah tabaraka wa taala diyé dé mal loiyaré, de asé ki nam hoó, Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, hókkor jomator fúañti ói, hókkor jomaat ale kinor fúañti óiyaré, jan mal dháli diyaré, fóri Arkanor zobinor mazé góliyaré, larái goríyaré nizor fiyara woton Arkanoré hásil goríba buli acá goró. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde ekká fúni sai. Ek nombor part or mazé zai. Ehón lokel hóboror zoriya zana zadde mor báiyain, beca beci fara ókkol tuli di féler, manúic ókkolore refuji banai féler, gór duar báñgi féler. Tóile ehón añárar muúmikar hálot ki óibo? Añára zar zar part hete loiyaré zargánte kamiyab héng hoóira. Zar zar mone zeén mone hoó héndilla héndilla part ókkol loi, zargánte barik, añárgán, aññí hoóidde añárgán barik, tuñí hoódde tuáñrgán barik, ar zone hoódde ar zonorgán barik, ar zone hoódde añárgán bála beci, ar zone hoódde añárgán bála beci. Toóu héndilla añára zettór mazé zora zora hór hóra bazar dola dóilla zar zar part hete loi roiyí. Ehón ejtemai amol, ejtemai ham, ejtemai de asé diyan, ejtemai nozor lagoiya manúic asé né? Te zetará ejtemai ham gorér, zetará nozor, ejtemai nozor loiyaré, ejtemai diyan diyaré ham gorér, hítararé añára hátteng báñdir fán noónniya. Añára manúic tó hom. Añára manúic aikká. Kiyólla añáráre Mok Bormá terroriste 80 bosór foijjonto maitti, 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 dorbodor gorí, dóngco gorí, hótom gorí felaiyé. Tóile añára manúic hom ói giyé goi. Ela hom maincór bútore zodi zar zar part hete loiyaré, zar zar issá hete de asé gorí dóile, zargánte añárgán gom beci, añárgán gom beci, añárgán bála beci, héen hoói zar zar part hete loiyaré, zar zar issá, zar zar moncá hete fura gorí dóile, ejtemai ham hone goríbo mor báiyain? Ehón Busidongor hálot hondilla andár, Mongdur hálot hondilla andár, manúic ínor górgin beggín báñgi féler, faragín beggín tuli di féler, manúic ínoré refuji banai féler. Te ela asas zobinor bútoror manúic ín zodi hótom ói zargói dóile, añára baár decór ói giyói dóile, zobin háras, añárattú zobin híyan giyé goi né ze. Asé dé Arkanor bútore asasi manúic ziín asé, hítararé hótom gorí félai dóile, añára yó baár decór maáre ói giyói dóile, mor báiyain, zobin híyan añárattú giyé goi né ya? Toóu añára zobin sára ói zargói dóile, añára baár decór maá ziín así híinoré, baár decór baár mulluke añáráre insán buli hoibó né? Añáráre te ehón zobin híyanor nam loiyaré izzot gorédde óna. Zobin híyanor zoriya añárar dase ki nam hoó kessú izzot aburu baki asé de óna. Zobin híyan zodi añárattú Arkanor zobin giyé goi de óile, añáráre ar honókiye insán hén hoibó né? Ar kiyé añáráre izzot ekram goríbo né? Céontolla buli mor báiyain, ehón lokal hóbor Arkanor zobinor becá bicí hóraf, becá bicí andéra. Añára ekkána zar zar hara tete no báiye na. Hodúne hoódde WY bicí bála. WY goríyaré thiañ hama félaiyum. Bangladecór mazé honó kuna zaiyaré bíçar loiyaré kuthá háthi bañdí tákiyum. Ar hodúne hoódde Arkan azad óile Arkanot zaiyaré becá bicí bildhíng ugaira bañdí faribán, thiañ dola gorí félaiyum. Éilla ar hodúne hoódde elóm laibó, Ruáingga zuban laibó, Ruáingga zuban laibó. Toóu Ruáingga zuban loi dec azad goijjúm. Añáráre dec gosá dibou, añára decór hókumot goijjúm. Hotágan sóiyi ónne mor báiyain? WY la hoódde thiañ hama féla forer, gór duar Arkanot bañdíbolla, yá Bangladecór mazé bíça barí loi dase ki nam hoó bildhíng bañdíbolla. Hotágan sóiyi óiye né? Yían tar moncá te fura gorédde. Ar hodúne hoódde Ruáingga zuban nái, zuban laibó. Te ehón zobin de nizor piyara woton Arkanor hókumot Mok ói zargoi de óile, tuñí héçe tuáñr zuban loi ki goríba? WY la thiañ loiyó kessú goríba zu nái, tuáñr zuban loiyó kessú gorí nái, tuáñre Moge zogorá di félaibó, furai di félaibó. Tuñí bekar ói giyói ni. Toóu ar hodúne hoódde ebba háñzoinna bina fathi banai, Nobi Sinna banai, baade ki nam hoó Antoilla banai, Zantoilla banai, baade ki nam hoó zeto dhílla fathi asé, baade kene uitar héçe uitar fisali hoóddin, itar fisali hoóddin, o bekufor fisali hoóddin, o dase zalemor fisali hoóddin, goru dóñcor fisali hoóddin, bolotor fisali hoóddin, héilla duñrar mazé aññí yó bolot ói zaiyum. Uite yó bolot goru, aññí yó bolot goru. Héilla bolot goru fathi banaiyaré, dase ki nam hoó bolot goru fathi banat táile, Arkanor honókkán hañsa zaiyaré thúth thac goillé ham óibo né mor báiyain? Fura jisim bekkúlla mozbut. Kinno théngor, kinno olor nokór ekkán hañsa dóriyaré, aññí Arkanot zaiyaré larái goijjúm mui, Arkanot zaiyum, larái goijjúm mui, zeilla Nobi Sinna dase gunda gorér eriya. Nobi Sinna katel zibá goréra, Nobi Sinna katelor fúañti ziín duñréra híin ó bolot goru gunda eriya, anari gunda ókkol. Ejtemai ham nogorér, kene o gundar fisali uñto fori táker, kene e gundar fisali uñto fori táker, kene o beimanor fisali uñto fori táker, kene fokkoror fisali uñto fori táker. No buzó? Éndilla yá. Ene hom marat rói giyé goi. Zar zar hób tete mara rói giyé goi. Yá ejtemai ham hone goríbo? Cúru óite akéri foijjonto Arkanor mazé durdúm mehénnot gorédde, larái gorédde, hítarar bol báñgi dódde no tuáñra? Zar zar hób tete mari mariyaré, eé? Fathir hom mari, galor hom mari, elómdaror hom mari, eé? WYr hom mari, tabber hom mari, dase Ruáingga zubanor hom mari, baade héndilla héndilla húdun hátor házar dilla hom mariyaré, dase ki nam hoó, ó men fathi zibá boinné, zibáye mariyaré dóngco gorí der, meçi banai der, koborostán banai der, héndilla uggúa hókkor jomator bol báñgi dódde no? Zeilla Mok Borma terroriste bol báñgi der, héilla tuñí yó báñgi dódde no yá? Kiyólla tuáñr hób tuñí maródde. Tuáñr hób tuñí maródde hétolla. Tuñí ejtemai hamor mazé sáñt di no faródde. Ejtemai hamor mazé kodom dháli no faródde. Ejtemai hamor mazé janmal di no faródde. Mani, tuáñr hób tuñí maródde hétolla. Tuñí ejtemai hamor ki goródde? Bol báñgi dóiya, tuñí ejtemai hamor gujja maroiya dóde. Mok Borma terroriste zendilla maroiya, hókkor jomator, héilla tuñí héilla maroiya boinno diya. Ó bolot goru ahól loi giyé de hétolla, tuáñr gán tuñí thelodde hánna gane. Allaye hoódde tuáñra beggín eggúa ó, ek bunda ó. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Héen hoór, yá tuñí dóri de asé, hé Kuranor ayator de asé ki gorór? Larái gorór, mukabela dór. Allaye hoódde tuáñra toforrik noóiyo, dhái dhái noóiyo, firkabondi noóiyo. Ekkán Allar Rosulore dóro, Allah eggúare dóro, tuáñra kamiyab óiba. Héen hoór, añára ki gorír? Ruáingga zuban laibó, Ruáingga zuban laibó, Ruáingga zuban hoçé cíkaití? Dec zodi giyé goi de óile, koum hótom ói giyé goi de óile, dec zodi giyé goi de óile, tuáñr zobin hótom ói giyé de óile, tuñí zedún tamacá gorór, zedún hom marór, tuáñr hom marani keliyar behar ói no zagói.